thon thungai nom tak ngai thlale ang o mangai tu kut ziak tu fela ruat fela tleirol rual khat class 12 zirlai school ron bang chu kongpuya chuan an ron diphei ham hama tleirol ti taka an tho aveng tlang hlomin eng hel lem an nei lo ti an khosaji atang chuan a hriat hle a then chuan secret an pak khulhat thlata eng emo soi hian an infiama an nui dur hloma an zinga ro chuan bia ka chu a thian te ho dang zong ai chuan a thovengin lungkham anei lo ber ni hian alanga a secret fo lai chu du tho fashana a han fo pa mol nu chuan indi thei takin konglaya chuan a han pen pera a phone a chuan hlacham zut chi hi an zai tir ngala chu mirem chuan ani chuan alo cham ve zu boka asamla chu a pian pui rong ani lo ti hi a hriat hli a eng rong mang emo hian ati sen eng deuh thur mai ani a thian dang te ho po chu ama ang deuh vek an ni then khat chuan an beng an vera kal chung chuan an beng be de chu an han in be that tir nok loma an zirtir tu te hmu an hlawin class lak lain an phel anga school an ban hnu chuan an be thale ani hmel ani an thian ho chu han hmu mai po in an nung chang le khosazia a sikula po athiam theile nung chang thapol an ni hi arin omte chiam lowa tin an hoi hera tang reng po chuan chung ko tan chuan soilo khotlang le ram le nam ta na mi chen fak om tur an ni hmel lo hlom khop mai an uniform ke kortela chu an zirtir tu te phalbak aya warshat ti hei rual lo hian tai tak le zui tak main an ha a chin lam la chu an zirtir tu te du dan aya ching ani ti a hriat hle han hmu rual phat chuan school no pang tha le an school ti hming thatu atana an zirtir tu te po in an be sei an ni lawang ti hi an hriat hle ani tin an khosaji atang chuan an school lu na school po chu school that lutuk ani lo ti hi a hriat thei mai bok chung tleirol rual zinga mi bia ka hi abikin a chanchin han soi ila bia ka hi thingtlang kho pakhat atanga aizola school kala om ani a chung ko khosa thei tak an ni lo na a ma se chung ko har sabak ber em ero an ni san lo an chung ko a chuan sarkar na thok an om lawa u naw mi pa hlir pathum an ni in ama hi an u naw zinga upaber ani an eizon na chu ram na tho ani maya anu pitlan puile apa pulom te chuan an fa te hian lekha zir sang ve se sarkar na an phak ang to te thok ve se an nu pa anga kola ni chuak chiara asura sa hnuaya ram na se om tak thok lawa an fa te chu om tir an du ve ani chu wang chuan an fa te inzir puitlin theinan chuan thei to pin ha le se om po soi lawin tran an ladun na sanu pa hle ani sumlak lu na tha an nei lawa pulo manu le pa ten man atanga an lo en kol thin la khui thei huan zau ve tho khat tak chu pulo mate chuan anu le apa an boral hnu a an ro chuna chu an sumlak lu na deuh ber ani mai tin pulo metanu pa hi metei matak mai an ni a la khui thei huan an en kol ba ka kum tinin tlang ram lo an nei a vai hlo munte an siama chu an ei bel le an fa te mamo le an fa te school an kaltir ve theina chan chu ani deuh ber mai pulo matenu pa chuan an fa te chu lekha thiam se an du a lekha an thiam chuan nakina an mani anga ha le hreom po soi theilowa asur asa hnuaya ram hna thok lo theilowa an ron om ve lo an be seya an fa te tan chuan thei top an chua tak meu ani chuti lai chuan an fapa upaber bia ka chuan pol som a han pass ve hlau maya mi te angin pass thalem lo ma se pulo matenu pa chu an lom ve hle an fapa bia ka le khazir chun zom dan tur te chu an han soi hawa an fapa bia ka chuan anu le pa te kianga chuan aizol lama le khazir adu thu asoya pulo matenu pa chuan an chung ko din mun an han thira aizol lama school kal chu a hau tak don ria vin an ria an fapa chu an chung ko din mun te hrilin aizol lama school kal chu an tan a hau tak tur thu te Paul som pahnih thleng chu an kho a chuan school kal ri se tha an ti thu te an hrila ma se bia ka chuan aizol lama school kal chu a that thu le adu thu anu le pat hne na chuan a soi tlat mai si chutianga an chung ko har sat na thu te an hril fia chung po a an fapa in aizol lama school kal adu tlat si awang chuan pulo matenu pa po chuan an fapa du dan chu remti pui mai a tha in an ria a an fapa chu aizol lama zirna chhun zom tur chuan an ti ta ani
bia ka chu aizola chuan anu u puzual te hne na school kalin a omta a Paul som apas na chu a that lem lo awangin school tha a lu na tur awan hle mai ma se apu zuala chuan school tha ve tak pakhata an principal mel ria tha alo nei hlawa chu mi school a chuan class 11 chu azom ve ta ani biaka aizol lama school kala a han om chu a om rei deuh hnuah chuan thian hmel hriat hrang hrang a han nei chowa fiam thu a khopui bo ruak a hip sol ani ang an ti ang chi hi alo ni chhota ama thian ngei na chi alo ni boka thian mi chi hrang hrang anga in nuam ati kher mai a toy zong in a in ti khopui om hle ani ber class kal lawa thian te ho ne na thep bo mai mai te an chinga a thian te zinga chuan mi ho sa tak tak fa te an lo om nuala rui hlo chi hrang hrang khoi ve te alo ching chhota ani bia ka om dan chu apu zuala chuan alo hre thoya apu zuala chuan puiting le thatakin bia ka chu thil a hrila an chung ko khosak har sat thu te hrilin a thian mi ho safa te anga in thla da le nun uluk lo taka om ve thei ani lo thu te a hrila anu le pa ten ni tin asura sa hnuaya a in zir puitlin thei nan hre om an torna sat zia te anu le pa te bei sei le in nga na tlak ni tura azir lai zir thatur te in azilin afuya mi te ang lawin ani chu har sa chung chunga le khazir ani thu te chu hrilin in zir puitling ngei tura tran la turin afuya an chung ko din mun reng turin ati ani apu zuala ten a om dan an hriati a hriat chuan bia ka chuan apu zualan azil hawa a fui fau mai chu anin hle maya apa le anu te chu a han phona apa te bula chuan apu zuala te hne na om chu le khazir a har sat thu han soin chet na tur an nga lutuka le kha du angin azir thei lo thu te a han soya anu le pa te kianga chuan in lua ran mai adu jok thu te a han soya ama a in alua ran chuan lekha po azir that thei jok tur thu te apu zuala te kianga a om reng chuan engma ani a in rin lo thu te a han soya anu le pa te chu in lua ran adu thu in a han nor thluk tluk maya anu le pa te ril ru chu a buai ngei mai anu le pa te chuan chhel taka oma tua ram ram tura an han ti po in bia ka chuan apu zuala te bula om zui reng ai chuan a le khazir chu top san hial mai adu thu te anu le pa te hne na chuan a soya apu zuala nupui api dikin angai thei that lo thu te in lua sang tura ati thu te apa te bula chuan a han soya anu le pa te ril ru chu abuain an lu a hai nge mai in lua san chu a hau tak dan tur zong zong an thetlang vek mai si a an ril ru a boi tak set ani apu zuala te kianga omzel don ai chuan le khazir ban san mai adu jok thu te a soi si awang chuan anu le pa te chuan engtin tinemo ti dan a om ve thei mai ang chumo ti in bia ka chu apu zuala te in atang chuan a in dang tang nge a anu le paril ru chu a ha kher mai an fa te pahni school kal hau tak rual an la ni si a sumlak lu na tha an nei si lo an fa pa bia ka anin nga na ber la chuan mani in alua sang ta si a in lu man le ei in tur azir na sen so zong zong nen an ko sak chu a har sa le zual ta sot mai le apu zuala te hne na tanga bia kan in alua san adu na chan hi engdang ma ani lo aizola school a han kal chu khopui bo ruak a hip sual ani ber mai mel hriat te nei in thian chi sang sang anei chowa chung a thian te zinga chuan mi tha le fel tak tak te om ma se mi om thei deuh fa te po an lo oma du hun huna lir thei hol chua tur nei an lo omin rui hlo ti mi te an lo ni a an bula atal ve tak fo hnuah chuan zuin te alo chingin rui hlo chi sang sang ti te alo ching chho ve ta a le khazir po ngai sak hlei thei lovin nuam an ti ang chuan an tal kuala bia ka chuan an chung ka din hun le ama din hun po selek lovin anun amang chhota ani apu zuala te hne na tanga in lua san adu na chan anu le pa te hne na asoi po thudik lo ani a apu zuala te hi chung ko pa ngai le fel khap mai an ni a ani chuan zalen dewa om adu awangin anu le pa te bula alei kau zongin thudik lo a han soi ani
anu le pa te chuan an fapa bia ka thu soi chu oi lo le rin hlel na po an lo nei lem si lowa an fapa chu aharsa in an lua san tir ta ani she om tam tak tha le zung senga ha po soi thei lowa a in zir puitlin theina na asura sa hnuaya atana anu le pa ten an tho na zong te chu ngei tua mi lawin ani chuan nuam alo chen ani si a an fapa khosazia chu hrechiang ningat se zong pulo matanu pathin lung chu an a hle nge yang le achung te chuan anun man dan chu an ron theve to si lowa bia kanun man kholo na chuan an chung ku a harsat na athlen na sa hle mai thlatin a in lo aman tum sak angai pi a fi neu atan ti in anu le pa te chu poisa acha deuh reng maya anu le pa te la in an fapa soi ang chu theile theilo chung po in ti sak nga ya hria in an ti sak sam zela an khosak a harsat zual pha tak zet ani bia ka chuan anu le pa te kianga chuan le khazirna atan phone tha angai thu te asoya tin aizol anga chuan phone man tam ve deuh chin lo chu man aza thak thu te soin an zirna atan laptop atangkai thu te asoya harsa chungin anu le pa te chuan chung athil ron soi te chu an ngei tua sak ve tok zela akha tok la chuan an skula enga emo poisa tho angai thu te asoya chuan lam engamo soi hian achung te chu poisa acha rut reng maya harsa chunga achung ten poisa an ron thon chu a thian duk dak lo pui te nen chuan ani la chuan alo chen der mai si a in lua chuan me cheduk dak lo le thian ni khuwa lo tak te nen in kom khomin ni leng in class po kal lawin an in kom khom thina rui hlo chi sang nen hun an mang thin ani anu le pa chuan an fapa khosazia chu an ron thesi lo thahnem ngai takin lekha azir tura an ngaya a in zir puitlin theinan atan anu le pa de chuan thahnem ngai takin ni tinin beka than tui far zoin na an thok tawa nakin loka an fapa chu aron inzir puitling ve anga an ma ni alati ha dam ve ang chu ti beiseina sang tak an nei ve ani ma se an fapa khosak dan chu han hrechiang ngat se jong anu le pa teril ru chu an a hle nge yang bia ka hi le ka thiam thei ang reng tak mai ani a du da le in thla da tak maya atal chung chuan class 11 chu a pass ve le hlau maya a pass na ero han chuan pui chi zia jang ani lem lo a pass ve sham ani bia ka chuan school thawak lawa class 12 chu azir zom ve le a skula lu na chu atlang puin class 11 pass thalem lo school thapa nga ya si chang lo deuh thiau mai an ni a an skula kal ho po lung chang thatak an tam lo khop mai zirtir tu tele chung te po in ti ngai na vak an hriat lo thoveng em si te an ni hloma chutiang ka ra chuan bia ka chuan school a han kal chhun zom ve le ta a anun chu a ma ai po in a chezualin a in thla da le zuala an zirtir tu te khak le warning pek te po atok hial ani bia kale a thian te ho chu nikhat an school bang chu bazar music loi na ka ra chuan an in zui dala thoveng tak mai in an nui ham hloma chuti lai tak chuan an pia loka chuan satha ip khat tu na thil phur chunga mi pui jinuai kara apa athil phur ne na lo in zep ve nok hi bia ka chuan awa muta phut mai apa chu apor pheng phungin abal angreng si a satha ip khat lo hian emo hi aphur le nga la jin bek lui tak mai a ak le nga la apa chuan aron mu ve angti bia ka chuan a hlau em mai ani ading chota a thian te ho bula chuan ho ma adu thu le man mo angai thu te a soi ngal zunga a thian te chuan chuti te thuta ho ma angai thu a han soi thut chu mak an ti hle mai ni dang zong a ho ma man mo lo ber thinin chu mitlai taka ho ma adu thu a han soi chu a chan an han zota ani chuan a thian te chu a chan hril tur vak po a hrelawa apum anom lo deuh thut thu in za zel asiam taringota adik tak chuan apa chu aporin abal angreng si a satha ip khat
chuan thil a phur le nga la apa chuan aron hmu ve vai chuan a thian te laka azak don lutuka chu wangin apa in aron hmu ma a ho thuai adu ani apum nuam lo chuan lam chuan bia ka chu a ho ta wata man mo thei ang berin a in lua lampan chuan a ho ngal wanga in a thlen chuan apa in a thian te ho om laia aron hmu lo le bazar mi pui tamna kara aron hmu ve lo chu alo ngei mai a tho huai mai ani chutia apa aron kalta ka chuan reilo te a apa chu a in lua chuan aron ho ngei don ti a hria a man mo tak main bia ka chuan asul nu nok le top zual pui vel chu athian fai ngal mola apa mu a moi lo om ang chi reng chu ati fel ngal chara sul nu then fai tur atam em awang chuan zanri apo abol lok man lo ani chutia an sul nu nok te alo then fai mol lai chuan apa chuan kongka chu aron kik takar kara bia ka chuan kongka chu apa chu awa hon sak thuaya nichina a hmuang khan apa chuan sathai ipa emo hi aron phura ma se bazara a hmu lai ang kha chuan apa thil phur chu atam to lo apa chuan ai phur chu kongka bul hmun olaya chuan a ngata a jin bek hlui to tak po chu hmun olai dewa chuan a han hung fel nga la bia ka chu apa chuan idam tha em ti pa in a han chi baya bia ka chuan dam tha e in dam tlang zok mo ti in apa chu a han zot le ta apa chuan kan dam tha ani mai e ma se ni hni khat kal ta ve la tang khan inu tun ma a in soi sel na thin a thana a chuak le dewa ngei to om ero ani lem lo adam doi tur vel lei pa in a san pa in kan ron to thei si lo chea rem changa ti in karon kalani a han ti a biakte enge tun lai le kha te izir tha thei mo ti in apa chuan an zot zui le a ba deuh nak chung chuan bia ka chuan o zir tha thokate ti in apa chu a han changa ei rong bol mol pa chuan apa thingpui in tur chu a han siam saka apa thingpui in tur aron pek rual chuan apa ep thu thlenga chuan a thu ve nga la apa chu thingpui in pa hian ati ti bara i in son tira karon hmu pui bak chekha ron kal a om le thei ta si lowa hei i in lua po iti fel fain itin wam ve khopalom apa chuan a han ti a bia ka chu angoi renga a khu pa a kiu ngat thian akut pahni a alu domin a thukun deuh renga kap tu lian tak nei ang main noilam chu abi renga chuta muang changin aron hoi chuaka kanu chu ngei to om ani lo tak zet amo ti in apa chu a han zota apa chuan ngei to om ni san lowe man dewa a in soi selna a ru se kha azual dewa ngei to om ani lo chu wanga lom nang ma tlo chepo a karon kal san a thato khop mai adam doi tur te lei sak pa ngal angaya ati a bia ka chuan kanau te chu andam tha in anzir lai te anzir tha em ti in apa chu an zot le a apa chuan pathian zara inau te pahni hi chu an van nei khop mai na hi an nei in an soi ngai lo reng lekha po anzir na sa in an bei ngor dun ve khop mai kan lom tak ani keile inu po hi ti khop hian kan thok rim ve a hannom lo em hi kan nei ngai lo inu hi emo changa aru se achuaka a han in soi sel le zau ti lo hi chu box sop khopa dam lo po pathian zara kan nei lo pathian hne na lom thu soi mol tur kan ni pathian hne na lom thu soi mol kan ngai tak zet ani a han ti chun zoma kan damanga nangpo nakin loka in zir puitling ve to thuai tura nga ila harsa hle ma ila hrisel na tha kan nei ringot ta hi pathian hne na lom thu soi mol tur kan ni ati a bia ka chu angoi renga ai rong bol chu ngoi rengin awa vil chun zoma aril ruwa chuan emo ngai tua muk tak mai nei ni hian a in hria a muang ban deuh tak hian kapa kai rong bol chu ka pai ani meye ka han siamanga cho chu i ei ngal mayang o a han ti a apa chuan ole alo ti a
bia kale apa chuan cho chu an ei dun mal mala apa chuan ozai dam le zoite te hian an hna tho chan chin te an lo lam chan chin le an la khui huan chan chin te an lo nei na mual chan chin te chu cho thial niau chungin man mo lo tak hian a soi siam siama aizol akal masak ber trumte chu mi hnu fe ama biaka anu in apai laia a hrin don tuma aizol chu akal le chau thu te nikuma ama biakan in alua hran dona aron kal zuai bak chu tun hi akal le na ani thu te chu asoi siam siama thil alo dang lam na sat man zia te asoi mal mala chung thu asoi lai zong chuan biaka chu atong hau lo da po hi adak chuak mia lo kum upa ve to tak na thok na sa tak ti riat apa in akut zur taka cho abar tur a hui khom lai chu amel rule zau thina apa kut vuai tak na thok na sakut ti riat taksi por fap mai chu bia ka chuan mu se om atinge mai ngoi renga apa ti angai thak lai chuan bia ka chuan odul zuai rai hian kapa puar takin I ayang o a han ti a apa chuan te reng mai ipa hi ka van naya ka cholak ta hi ala tha asin pathian zara chohan ei tuilo em te hi ka nei ngai reng lo kapuarin ka ei hnem khop mai a han ti a apa chu anui hak haka cho anei kham hnu chuan bia kale apa chu an ti mol mola apa chuan soitur anga hle maya zoite te man mo lo takin engemo asoya ati mal renga bia ka chuan akha tokin apa ti chu alo zom vele zau thina ma se bia ka chuan ril ruwa chuan engemo ngai tua muk tak anaya atong tam lo khop mai mut hmuna po bia kale apa chu rei tak anin koma apa chuan atu ka hole mai atum thu te chu a han soya avai hlo sal na chu afapa bia ka chu ape a ala sal bang tlem te chu a ho phei pa a sal zo thei mai a in rin thu te a soya zan rei tak thleng an ti dun hnu chuan an lo mu hil ta ani atu ka chuan cho te an han ei khama bia ka chu school kal turin a in siam mola apa po ho turin a in siam ve mial boka bia ka pa chuan bia ka chu school tura a chua don tho awangin ani po avai hlo la sal ban tlem te chu bazar nu ho zor phei le pa adu awanga kal chua ve ngal mai adu thu a han sila bia ka school kal tur up in pai fel hnu chuan apa chuan azin bek hlui to tak chu a han aka satha beka avei hlo sal bang tlem la om chu akawa chuan a han pu a afapa school culture uniform ne na a in duang thlap nen chuan an in lu atang chuan an in zui chuak ta naka motor kong pui an thlen chuan simle mar zonga an in kalsan angai ta a city bus an lo ngak duna city bus aron thlen vele chuan bia ka pa chu asatha beka vei hlo tlem lapu chung chuan basa chuan alon lut ngal thuaya theilowa ron hoile tin afapa chu biak te ka kalsan mayang che dam takin o aron ti zui lo lawa bia ka chuan ngoi rengin alo buzau zawa apa chu ba na han vei khum ve lo lawa city bus tlan lai chu ngoi reng hian bia ka chuan a thlir zui renga atlan liam thleng chuan adin na chuan ading renga muang changin an school pan chuan akal zui ve ta a chu minia bia ka school kal chu ni dang ang lo kher mai angoi choin atong klem hle a om dan chu ni dang nen ain ang lo khop mai a thian te ho po chuan chu minia bia ka om dan chu mak an ti ru hle a chan an zo thiala ma se bia ka chuan a thian te chu engma har satna anei lo thu in thatakin a chang mai zela apa in a ho san hnu ni hni a anu le pa de chuan le khathon an dong ta a bia ka le kha alo ni le khathon an han hon chuan le khaziak in thlep kara chuan poisa alo in thle nana le kha a chuan ti hian an fapa chuan alo ziaka kapa le kanu te kanau te pahni hrisel na thatak lo nei zel turin ka du sak a cheu kapa kanu heile chen min dampuya min enkol na awangin inchunga kalome lekha a poisa hi kamamo leina na kapa min hnu chia kha ani a ma se atula in lo mang jok don nia
hei le chen min en kol na kalom ema katana in tho hana le in thorim na lom thu kasil tak meu acheu pathian zara kandamanga nitin asura sa hnuaya ha le rim taka na in tho lo hun alo la thleng ve thuai tura bei sayang pathian ne na min lo tong trai pui reng ula keipo intan kanau te tan kalo tong trai reng thin don nia in fapa biaka ti hi alo inziaka anu le pa in biaka le kha an chiar zo chu an lom hle mai apa poisa hnu chia aron thon let le vek te chu mak an ti ang reng hle a tumdanga poisa mamo em thin poisa ron cha fo thinin apa poisa hnu chia aron thon let le vek mai chu angai na an shelo hle ani anu le pa ten le kha an don atang chuan an fa pa chuan amamo aron soi ngai talo ati thei hial mai phone in anu le pa le achung te chu aron beta deuh renga ngai tu om ani lo thu te azir lai nuam ati thu te aron sil fo thin mamo anei chang chawa achung te bethin chuan achung te chu an dam tlan le dam tlan lo te zotin aron beta fawa anu le pa chuan an fa pa in an chan chin ngei vena aron bef ta fo mai chu mak an ti ru hle a anu le pa anaw te aron ngei tu ta hle mai te chu mak an ti em mai ani atoi zongin bia kanun chu thok le khata ain thlak thut maya azir lai angai poimo thar hle a na tho tur azonga in hlona a hmuna apianga a in hlo fa a tho hre reng anei lo a in lu aman le azirna po ama in a in tum deuh ta vek mai a thian lo kom thin ho te chu a thla veka mak tak mai in bia kanun chu thok le khata aron in thlak thut mai ani anu le pa te chuan a hma a an kho sak dan te chu hre ho lo ma se an fa pa chu adang lam riau ti an hria a in luaman thlatina tumsak ngai zia thin te chu tumsak angai to lawa ama chuan a in tum ta zel maya mamo aron soin poisa aron cha ngai to bok lawa achung te chu aron ngei tu ta jok ema anu le pa te chu an lomin an fa panung chang chu makti ruk na tak an nei ani ama hre chiang tu te hlei chuan bia kanung chang ron in thlak da thut mai chu mak an ti zoka a thian te le an zir tir tu te po in mak an ti a azir la ya ma aron son thut te klasa po nung chang thapol alo ni ta te an zir tir tu te po in bia kami zia lo dang lam ta thlat mai chu an soi du in an lom hle ani Class 12 final exam result aron chua chuan bia ka chu an classa ati thapola aron lang nol maya ama le achung te chang an ni lo an zir tir tu te hlei chu an lom jok emoti mai tur ani atoi zogin bia kanun chu alo dang lam ta thok mai ani kolei sakal hnuah po atul athoka in hlona a hmuna apianga a in hloa zan lama kolei skalin chhun lama na athoka na tho le khazir chu a chil ani ber to mai ni le kum aliam zela tunma a tlei rol re thei ve tak ma ni na le din hmun phu lawa in la changkang ve thei em anu le pa te har sat na don pui mi lawa nuam tola kho sa thin kha officer alo ni ta reng mai le bia kan officer na a hmuti a han hriat chia chuan a khuma a bok thlopa a trap zoi mai tuna chuan kola ni chuak chhiara ha po soi phal lawa atana ha le rim taka na thok thin anu le pa anaw te tan ha dam na thlen tu ani ve thei donin a in ria a pathian hne na lom thu a soi mol mai ani anu le pa anaw te lom lu tuk po an trap ringot mai chiang taka officer na athok ve don ti a in hriat hnu chuan bia ka chuan a chung te chu lekha athona chu a lekha a chuan hetiang hian aziak ani kanu le pa kanaw te in chunga kalom hle mai harsat na tam tak paltlangin tuna chuan pathian zara le in zara a hmingin officer kaloni ve don ta nangma ni awang chawa he din hun hi thleng thei kani a lom thu in chunga ka soye class 10 kapasa aizola lekha kazuk zir zom khan in hriat mi lawin kanun chu haulam takin ka hmanga thian thalo tak te kopin lekha zir po ngei sak lawin ka hun ka hmanga rui hlo chi sang te ti in katal kual thin ani
chuti lai chuan ka om dan chu ka pu zual le ka pi dikite chuan an lo hreta a thahnem ngai taka mizil hawin kanun ka in siam that thei nan thei top mi an chua puya ma se ke chuan an mi du sakna le an mi fuina ta chu ka ngai thla thei lawa an kianga tanga om hran ka du ta ani ma ni a zalen taka khosak ka du ta a ti chuan in ta na phur rit tu le in re theina tur po ngai tu mi lawin kanom sakna tur ka du na awang chuan in lua hran ka du ta a ma ni a ka du dan dana ka khosak thei nam dot mangin ka karta cheu ani thian duk dak lo tak tak nen le khazir lo le class po kalmu mal lawin ka in luwa le khoi hun huna emo kan thep po thina chuan lam eng emo siamin in re theina ti bel cha zongin ka om thin ani chutia holam le kan chung ko khar sat na po ngai tua mi alawa kanun ka man lai chuan ni khat chu kan school bang chuan ral hla deuh hleka mi pui sinuk nuk kara kapa I bor tak ne na a in pulai ka va mu a kapa chuan min ron mu ang ti ka hlau hle mai a chan chu kapa chu ka za pui ani ma se ka in lua chuan kapa nen chuan kan in huta a kan han in chibaya akut zur to tak narim thok na sa ti hriat tak si kapa kut thap le por hrip hrep ka han von chuan ka thin lung hi adek zok mai cho kan eidun lai te chuan kapa upave to tak narim thok na sa ti hriat takin akut por phanga cho a han bar lai te chu ka murenga ka hu mai hau lo min mu lo lai chuan in ring man lawin kamit tui aron tla sok mai thin ani kapa upato tak mai vun chuar ve to takte akut zur tak na tho na sat awanga puai por fap te ka han mu chuan kanun dan chu ka in za puya kapa chu kalaina tak zet set ani kamit thla a hian kanu kapa ang boka upato lam mai le kut vun chuar nior tu te chu aron lang zut zuta kanau te ka han mit thla a thian te nei ang le hak ang po ha phavelawa rual ot taka an om tur te an school chol nia ha taka na an thok turte ka han ngei tu a kain zir pui tlin theina na in thorim em la ya ka hun lo man dan chu ka han ngei tu a ka zakin karil ru anata hle a za pui om ka in tita em mai ani ha le she om po soi phal lawa katana kanu le pa kanau ten thei top chua tha le zung in sen la ya kei chu tiang mai maya kalau khosa chu tianga khosa thei le khosa tur kanilo ti kain hre chuak ta a katana in thorim na chu ti thon katum talo ani ti chuan ril ru het tak ka in siam fela kaparon kalin min ho san hnu chuan na tho tur ka zong tangala mania in choma in zir puitlin chu katum nget tapur ani ti chuan class 12 ka pass ve atang phei kha chuan zan lama college ka kala chhun lama arem rema ka in hlo fa a achang chuan muti a te ka tanga kamit thla a hian kanu le pa upato lam asura sanwaya ha taka na an tho lai an beka than tui far zoi zoi lai hlir alang thina engtika emo pathian zara ha dam takin kala omtir ve nge yang ka ti thin ani ti chuan pathian zara tuna chuan chu tiang hun chu aron thleng don ta ani hi min enkol na zong zonga ka chung te chunga lom thu ka hril mol mol cheu ani in fapa biaka an fapa le khathon an siar chau chu biaka nu le pa anaw te chu an mit tui aluang zoi zoya rol thar nun polo le chung te le mani din hun po che chang reng lo har sa chung chunga a in zir puitlin ve na na a chung te thorim na chena nom chen na na mangral thin kha officer alo ni ta anu le pa le anaw te nun po alo nuam ve ta sota an chung ko po an hlim tlang ve ta hle mai bia ka chuan a hna po kum hni lai alo thok ve to a ni khat chu a office a biaka a boi mol mol lai chuan a phone chu aron ral rala phone ala ka hello a han ti chuan thukhu lem loin phone a ron betu chuan man mo thei ang berin ron tlan ho thuai ro khai ipa a tho a buai thut mai mihring kanin chan zo lo mayang ti palpo a hla ome aron ti tamaya chu thu chuan biaka chu a thong chiang kher mai aham hei chu a han ding deuh ren rona chuta man mo takin a tho a hna tho na atang chuan an kholam pan chuan atlan ho tangal wang wanga man mo thei ang bera
in thlen ngak hlel taka kalkonga atlan lai chuam apa boral thu chu an ron hrilh zui ta ngal mai boka bia karil ru chu ana vong ngei mai ate te atangin anu le pa chuan a hmalam huna anom saknan thei to pin tha le zung sengin an u naw tan an hun an hmang zowa an han inzir chuak ve a anu le pa te chu ha dam takin an hun hnung lam chu a om tir ve thei don ni in a in ngaya ma se a inzir puitlin atanga kumhni na maya atana achakna le tha le zung zong seng ral tu apa chuan a boral san ta thut mai si a thin lung nat zia chu hriat thiam sak phak zia zang ani lo in a thlen hma a apa boral thu a hriat rual chuan anu le apa hmel an tana rim taka hna an tho na kut vuai zur triak na tho na na sat awanga chang hrap si chu amit thla a aron lang non on ona motor a khalh lai chuan amit atangin mit tui dan sen rual lo aron dir zoi mai ani ole khati song kha tuna tana kan han chiar le thei te chuni le phot sela kan thon thu chiar te min lo ngei hlut saka min lo ngei thlak sak thin tu zong te chunga thon thin lung takin lom thu karon soya tin he thon thu phal taka min chiar tir tu fela ruat fela chunga thin lung takin lom thu ka soi bok ani he kan channel hi ila subscribe lo ani chuan khongai taka min lo subscribe sak turin karon ngen che a tin like le comment te min pek saka a link share dar konga te thei anga tran min lo lak pui turin i khongai na thin lung takin karon nge non le boke kalome